Saluton. Jen mi estas denove. Mi bedaŭrinde mi ne registris dum iom da tempo, ĉar mi estis tre okupata de studado kaj tiel plu. Sed nun mi povas denove, ĉar estas nu estas la somero, do mi havas miajn somerajn feriojn. Oh, vero. Do, kiel vi eble memoras, se vi spektis miajn antaŭajn videojn pri ĉi tiu ludo, mi... Mi havas kelkajn problemojn en ĉi tiu mapo, ĉar mi ne plu havas miajn kutimajn armilojn, kaj mi ne povas batali kontraŭ ĉi tiuj monstroj tre bone per ĉi tiu armilo. Do, lastfoje mi esploris sufiĉe multe, kaj nun espereble mi ankoraŭ memoras kien iri por retrovi la armilon kaj poste... Okej, do... La unua provo kompreneble ne devas esti tre bone. Mi devas denove relerni iomete da la ludon. Sed jes. Oh jes, mi bezonas unu el la flavan ŝlosilon kaj en unu el la flavaj pordoj mi povas trovi la sagilon. Kaj tio estas ĉi tie, sed mi havas kelkajn problemojn. Eble estas pli bone eniri per ĉi tra ĉi tiu pordo. Ne. Ve. Okej, jes, certe mi ne faras tre bone ĉifoje, sed mi provos denove, se mi ne sukcesos. Kaj ŝajnas, ke mi ne sukcesos. Ah, tio estis bona. Okej. Nu, mi ankoraŭ vivas almenaŭ. Ĉu mi memoras pli ol ĉi tio? Nu, verŝajne unue mi simple batalu iomete kaj provu travivi. Provu sekurigi la ĉirkaŭaĵon iomete. Ve. Tie estas... Nu, sago Joneto, feliĉe, sed mi rimarkis lastfoje, ke fakte ili ne... Nu, Vanege fakte rimarkis, ke ili ne pafas sagojn, sed ili ĵetas hakilojn. Sed tamen mi ŝatas la nomon Pelianĉe aŭ Sago Joneto, do mi daŭre uzos tiun, ĉar nu tiel ili simple nomiĝas, do mi ne povas ŝanĝi tion. Okej, mi bezonas pli da viv... Poentoj. Almenaŭ ni havas iom da trankvileco ŝajne nun. Oh, mi ne forgesu pri la virinoj, kiuj estas supre en kelkaj anguloj de la mapo. Do mi ne ankoraŭ ne estas tute sekura, eĉ se ne plu estas monstroj en la... Nu, ĉi tiu... kio estas halo aŭ nu tiu... Fakte estas ekstere, ĉu ne? Do eble estas placo aŭ io tia. Okej. Mi ne... Aŭ! Oh, ve. Nu. Almenaŭ mi trovis tiujn botelojn, do mi ja gajnis sano de tio. Bone. Nu, bonete. Kien iri? Irin, mi ne memoras. Oh jes, ĉar mi saltis tiun saltilon. Pardonon, saltis tiun saltilon. Mi nun povas iri supre ĉi tie, sed mi bezonas verdan ŝlosilon. Kaj mi ne memoras, kien trovi tiun. Eble estas... Jes, verŝajne estas en la alia flava pordo. Jes, nun mi memoras. Je la fino de la... de ĉi tiu... irvojo.
mi iomete sparu mi ein sagoin kiam mi povas. Ĉu vi yes. Ĉu mi povas? Mi provos. Mi memoras ke lastfoje mi malŝparis multe da sagoj ĉi tiel, do mi provas esti pli sekura pri kie mi pafas ĉifoje. Fe, mi ne premis la ĝustan butonon por eviti tion. Nun verŝajne mi mortos. Tio okaze mi ne plu povas batali kontra tiuj virinoj, ĉar estas tro danĝere. Okej, mi provos. Mi provas trovi lokon. Ho ve! Ah, de malantaŭe, kompreneble. Okej, nu. Tio okaze mi ne ludis tiel bone tiun fojon. Okej, do unue mi provos. Unue. Trafi tiun viron por ke li moviĝu de tiu loko kaj mi povas eniri tiun koridoron venontfoje ke mi alproksimiĝas ĝin do nun kaj nun mi volas rapide iri ĉi tien kaj ĉi tien eble mi eĉ ne bezonas resti por premi la ŝildon ankoraŭ. Bone. Ok, tio povas... tion mi povas fari pli poste. Ah, ne trafu min. Ok, do lastfoje mi finfine trovis manieron venki tiun viron pli facile ol antaŭe. Ĉar mi ofte premis multe la damaĝo de tiu viro. Pro tiu viro. Sed ne lastfoje. Ok. Estas... kelkaj sagojonetoj. Ve. Foriru. Au. Mia demandas min ĉu mi iam venkos ĉi tiun nivelon, ĉi tiun mapon, ĉi tiel. Kial mi estis trafita tiam? Mi pensis ke ne estas iu. Eble estis denove virino. Fek al tiu pafanta viro. Okej, mi ne havas bonan situacion. Mi simple... Mi pensas ke mi iris tro rapide unue, kaj mi mortis. Mi ne mortis sufiĉe da malamikoj. Aŭ io tia. Tial estas... Ankoraŭ estas tro. Okej. Mi bezonas tiun... ŝildon. Eble mi ja bezonas tiun jam ja de la komenco. Ĉar mi povas uzi ĝin por... Nu, mi bezonas ĝin kiam estas ankoraŭ multe da malamikoj. Kompreneble, do mi plejparte bezonas ĝin ja la komenco. Ah, tiu estas alia pafanta viro. Finfine. Do. Nun mi bezonas la verdan ŝlosilon. Mi iros ĉi tien. Ho, ĉu mi vidis...
Ah, estas nur viro. Mi pensis momente que mi vidis. Que mi vidas. Vale, anche. Estas nur viro. Bone. Oh, ve, mi nur havas dek du sagoin. Do eble mi povas usi. Sed ne, ne si tie, char estas. Bone. Mi pensis que estas. Pas fanta viro tie. Oops. Il est dans Steven. Oh. Oh. Eh. Ok, bon. Ok. Nu. Oh. Tiom da viro, mi ne memoras que estas tiom. Okay. Oh yes, mi nun havas la verdan ŝlosilon. Oh, sed mi ankoraŭ ne havas la libron. Do mi volas havi ankaŭ tiun. Tio povas helpi. Jen. Kaj nun mi povas iri al la verda pordo. Ie. Al iu verda pordo. Eble ĉi tio estas la plej bona por unue, ĉar ne estas iu mal antaŭ mi. Do mi povas zorge trafi ĝin ĉi tiel por ke ĝi ne povu trafi min kaj mi povas trafi ĝin per nur mia plej mal valora malplej valora armilo. Eble same por ĉi tiu. Kie vi estas? Quién ah tu ebla ha mina mema mina estias quién ji iris sed mi povas trovi ĝin ĉi tiel. Ah, ok. Oh, au, mi pensis ke tiu sago trafos la viron. Ok, tio bonas. Sed nun mi denove devas batali mem. Au! Oh! Forgesis eviti tiun. Ah! Pardonu por ke mi ne parolas. Por ne paroli, ĉar mi devis esti atenta momente. Okay. Jen ki pli malpli kiom for mi nu mi havis alian verdan pordon lastfoje, sed en ĉi tia koridoro mi lastfoje ĉesis ludi, mi kredas, ĉar mi mortis proksimume ĉi tie. Bone. Ah, ve. Mi ne ŝatas preni tiom da damaĝo kiam mi povas eviti ĝin. Ah, ve. Kie ĝi estas? Jen. Oh, ve. Ok. La... Mi devas trovi bonan manieron por batali kontra tiu virino. Eble same, kiel antaŭe. Yes, tio funkcias. Se mi ne plu havas tiajn kuglojn. Do mi... Eble mi povas simple preterpasi ĉi tion. Moment. Oh, ve. Yes, bone. Alia. Kie vi estas? Venu. Yes, mi havas mi mortigis ankaŭ tiun. Ve. Bone, mi havas tiun. Mortu. Wow, ili estas tiom fortaj. Finfine.
Okay. Mi vere ne plu havas multe da kugloj aŭ la vivo en kaj eĉ ankoraŭ estas tiu tia diablo. Aŭ. Pardonon, mi scias ke mi ne ludas sufiĉe tre bone kaj mi scias ke mi ne parolas tre multe, sed fek al tio. Mi havas kvar vivpunktojn kaj kvin sagojn. Kaj jen estas denove virino. Vere, ĉi tiu... Ke... Oh, ĝi iris malantaŭ min. Sed mi pensas, ke denove mi faris iom pli da progreso, do... Oh, ĉu estas problemo? Ĉu la ludo... Okay, do, ĉiuokaze eble mi altigos la registradon ĉi tie. Espereble vi ankoraŭ povas aŭdi min ĉi tie. Do dankon pro via spektado kaj mi esperas registri denove pli rapide ol lastfoje.